Frequenta, les lettres de Lila. Dans une petite ville au bord du fleuve Congo, vivait Lila, une jeune femme passionnée d'écriture. Chaque soir, elle s'asseyait sur la berge, le regard perdu dans les reflets de l'eau, et écrivait des poèmes qu'elle glissait dans des bouteilles avant de les laisser dériver. Ces mots parlèrent d'amour, d'âme sœur et de promesses éternelles. Un matin, un pêcheur nommé Daniel trouva une de ces bouteilles. En lisant les vers, il sentit un écho au fond de lui. Si l'amour existe encore, qu'il me trouve avant que la lune ne se couche. Le lendemain, il retourna au même endroit. Lila y était, son carnet sur les genoux, un vent doux dans ses cheveux. Leurs regards se croisèrent et le monde sembla s'arrêter. À partir de ce jour, ils ne se quittèrent plus. Daniel lui apportait des fleurs sauvages cueillies au lever du soleil et Lila lui écrivait des lettres qu'elle glissait sous sa natte, comme des talismans d'amour. Ils se promenèrent le long du fleuve, main dans la main, riant de tout et de rien. Le soir, il jouait du tambour pendant qu'elle récitait ses poèmes à la lumière du feu. Un soir, il lui dit: « Quand je te regarde, Lila, j'ai l'impression que Dieu lui-même a mis le fleuve entre nous pour que je te trouve. » Elle sourit, posa sa tête sur son épaule et répondit doucement: « Alors promets-moi de ne jamais t'éloigner de l'eau, car c'est elle qui nous a unis. » Daniel promit. Mais le destin, lui, avait d'autres projets. Une nuit d'orage, il partit pêcher pour offrir à Lila le plus beau poisson de la fête du village. Le vent hurlait, les vagues se soulevaient. Il ne revint jamais. On retrouva sa barque brisée, dérivant lentement, et dans sa poche, une feuille mouillée sur laquelle il avait écrit: « Lila, si je ne reviens pas, sache que même la mort ne pourra pas m'éloigner de toi. » Depuis ce jour, chaque nuit de pleine lune, les habitants disent voir une silhouette sur la berge, une jeune femme vêtue de blanc, déposant des lettres dans l'eau et murmurant le nom de Daniel. Et le fleuve, comme pour la consoler, continue de couler, emportant leurs mots d'amour vers l'infini.